carreras de Villevaux, en Francia, en el Gran Premio. Lo hizo precisamente con Tim Casson. El 8, mami. Ahora es el 7. Ya. Tira, tira un montón. Pero tiró una ahí, ¿eh? Es que tira dos más. Tira uno. Tira uno. Toma, este uno de aquí. Punto.